Igbo kwenu! Igbo zuonụ! Salaam alaikum. N yuli maa nyɛla Afa Yakubu. Igbo no Igbo nyaanga. So ti ʒi nimaani ka ti a lihi teebuli maa sa ti binshɛɣu kam ti prepare zaa. So ti gba ʒiya kpe ŋɔ guliya ka o kana ka ti pu o. Dina ka ti ʒiya a nya a lihi kpe ŋɔ maa ka a lihi kpe ŋɔ maa dina ka ti ʒi kpe ŋɔ maa prepare ka o kana ka ti pu o ka ti zaa yɛli ma amaraba dina ka ti ʒi kpe ŋɔ guli o. Actually the whole Africans Igbos nima di malila talent shɛli so they have talent for singing, football, travels so dina ka every country maa bɔra Igbo nima dina ka ti di zaa nyɛla one because one blood ka ti use ri maa di zaa ti nyɛla one Africa because of ti ʒi kpe ŋɔ maa Africa nima as far as you are black di zaa nyɛla Africa ti zaa nyɛ one. Understand yɛli shɛm maa. All right, that is the Igbo community of Tamale, ready to welcome Mr. P. X Makacio. On Flip Music tagline, the Igbo King of Tamale or Northern region is out, and we'll go on our knees to hear what he have for Mr. P and Makacio. My name is Eze Collins Mba, the great Igbo na, and also in Igbo tradition we call it, the Ezes in diaspora is known as the Onyendu. Yeah, so I am the Onyendu Ndị Igbo Atama. I am happy that Mr. P is collaborating with Makasu, and through Makasu, Mr. P is coming to visit Tamale. The entire Igbos and Nigerian at large is glad and happy to welcome him. As you can see how we are prepared to gather around here, the number of people around to have him, bid him welcome and into Tamale and wish him well in his program, that the program will be a success. That is it. All right, that is a powerful word from the Igbo King in Tamale. And this controversial question, last time Rudeboy was in Tamale and today is Peter Square. What is so special about Igbo tribe and entertainment? Yeah, you would agree with me that Igbos are gifted. Excuse me to sound a bit arrogant. The Igbos are a blessed tribe, and they succeed in almost everything they do. You name them, a great number of Igbos who are into music and other entertainment industry, and they are huge success. Take the Nollywood for example, you will see the number of Igbos there and the music. Peter and Paul, they are siblings, two great musicians, and they are doing well. We are happy for them, and we pray that one day they will reconcile and come back as the P Square that we know. Yeah, that's my prayer for them. Igbo kwenu. Yeah. Okay, thank you very much. Igbo, ekene m unu. Ọzọ bụ na ị bụrụ onye Igbo nọ na Ghana, ma ọ na Northern Region, ma ọ na any region na Ghana, biko cheta debe iwu obodo a. Obodo a anyị nọ na ya nwere iwu na-achịfa ife ọbụla ị na-eme. Bụrụ onye Igbo, ife ọbụla ị na-eme na Ghana, dị sure na ife ziri ezi ka ị na-eme. Emekwana nke ziri ezi, emekwana nke megide iwu obodo. Nke ọbụla ị na-eme, mee ka ị sure nọọ ife ziri ezi ka ị na-eme. Business ọbụla ị na-eme, dị sure nọọ genuine business ka ị na-eme. Ụmụ nwanne anyị ndị na-etinye aka n'ife ọjọọ n'obodo a, bikonu, sepụ na aka n'ife ọjọọ unu na-eme n'obodo a. Unu na-ewetara anyị ezigbo nsogbu na ọkpụrụmọnụ. Mgbe a na-ayọ onye Igbo ọbụla nọ Ghana, nke ọbụla ị na-eme, biko, ya bụrụ ife dị genuine, ya bụrụ ife obodo chọọ, ya bụrụ ife gọọmenti obodo chọọ. Maka gịnị? Anyị akaba arụ rubere gọọmenti Ghana isi. Ghana bụ ezigbo obodo. Ghana na Naijiria bụ nwanne. Igbo, ekene m unu. Igbo kwenu! Igbo kwenu! Igbo kwezuonu! Right now, I'm very happy because I used to see it in movies. Today, I'm experiencing it live, the real culture of Igbo. So we talk to the Igbo chief of Chogu, Chief Nani, so one or two words for this program. Okay, thank you so much. God bless you. So my name is Chief Frank Ike Anago, Chogu Ibona Tamale. Okay, so today I'm very, very happy for what is happening. Our brother Mr. P for his visit, and you can see my senior Ibona. So I'm so much happy because through this our culture, Igbo are coming together, and in a special way, we are rhyming together with Ghanaians, and we are like the same blood, and we thank God for all that are happening. And what we can promise our brothers Ghanaians is that we cannot stay in this land as chiefs and we allow any evil person from Igbo land or from Nigeria to misbehave. That is why we are careful. Any of them, any of our brothers that are behaving abnormal, we must make sure we find the person and hand him over to police, to the main authority. So, in order not to destroy our name, some people will come if there is no chief in their country, in that land, they will be misbehaving. So, but our promise is that as we and Ghanaians are communicating as brothers, we will make sure that we will not have any evil or bad name in this land. So we thank you so much for today, and we are happy that our brothers are coming, and we pray that Almighty God, which is Almighty Allah, will help us to succeed in all that we do. And Mr. P, as he came to perform in this land, he will go in peace without any problem. Thank you so much. God bless. Yeah, thank you very much. Thank you with your team. We like the work you are doing. Keep it up. And we pray Allah to strengthen you so that you will always do the work perfectly without sentiment. Mackessy is our brother. We are in Tamale here with him. And most of us are his fans. We attend his program and his shows. And he's doing excellently well. And for Mr. P, he's our brother. We are from the same region, the same town. We are here. We are well prepared to welcome him. Some of our chiefs presently are at the airport to give him a warm welcome. We believe if he see our people over there, he will know that he's at home and he's well relaxed. Bụ nwanne anyị nwoke bụ Mr. P with our good brother nke anyị nọ n'obi bụ Makaso.